Hello, jingkah pha loi te ho jouse. Tu jingkah phat in video khat na bol kit utin. Tu jingkah in video i bol diu chu ahile, sao lou ding, ni seh seh bou kan sei ding ahin. Amasa chu ahile, buh nem chang suh. Ane, buh nem chang suh toh, bul lhuh teni thuchang hin sei diu hin tin. Buh nem chang suh chu ipi ham tile, masang laiya chu, chang suhna jong hi in buh ana um ahin, tulaiya rice mill ti tabang macha ana um lou in a, eima in a jingkal an ding, nilhah an ding, tia hi chang kisuh thu ahin. Hiche chang isuh tile chang suhna buh chu asanga chang suh chu nom ahin. Hiche suhtum khu idop sanga, ikhihsah tho jongle suhtum agih jeh a chu chang suh chu nom ahin. Buh nem a chang in suh teng le iha dop sang le achung langa kidong ding. Achung langa kidong ding, thil nen ipi ipi o tamtah hung khi ding. Hiche ho chu, ahi thei lou e. Chang akidon ding jeh a chu. Hiche chu kiha dop sang behseh lou, ikhihsah teng le eima tha joh kiha peh a. Hiche suhtum a chu chang kisuh ahin. Asanga chu itha kiha peh behseh lou, idop sanga ita chu ikhihsah jongle hithei jeng ahin. Ahinla anem a chu akiha dop sang lou jeh a chu itha joh a peh ding chang chu ha suh, a suh ding tina ahin. Hiche hi ipi a kimang ham, ipi ti kisei ham tile lunghanna thuchang ahin. Koi tabang ham khat chu sei ngai louva hung um a, ham khat hung um teng le, nangpa ahilouva le nangnu nahi ti ana johsah le buh nem chang suh a kasuh ding nahi ti. Hichu dip imacha umlou hela, ithan ajo kham cha, akho ajo kham cha bep ma, ijo chana den kita den ding, bol kita bol ding, dip imacha umlou. Hiche paocham tu hi, hiche thuchang hi, bahse vei a kavei ding ahi tina toh hung kithakhat ahin na. Bahse vei a vei jong chu, dip imacha umlou hela, bol kita bol ding tina ahin, tale buh nem chang suh jong chu teni hi. Paocham tu chom cheh, thuchang chom cheh hi vanga hi a meaning hung kibang ahi. Ahile abanin bul lhuh. Hiche bul lhuh itile, hiche jong hi ham khat boina le hahsatna khat ineina a chu ilunga mi khat kineppi. Hiche amanu amapa komin kiche le hiche eibolpeh intin, hiche kaboina kisuhlham tante tina ho tabang. Hiche a hi gakiche a, ama anei aneilou ding pa jong kigel lou. Kiche a gakijo tho a gakisei a, ama kanom e kadai e jong kitisah louva. Idei jat sum jat chu hung kikilah. Ahilouva le ingaichat hin kikilah a hung doh. Hiche kaboi behsehna kache ama kagabul lhuh tho jing ahi. Ga kiti thei. Hiche paocham tu jong, ahile hiche thuchang jong hi khatvei a Aikudong soh a kabang jing e, ti ta chun, hung kilou thim ahin. Aikudong soh a kabang jing e, ti pa chu ahile, imacha mulou, kinepna imacha neilou. Agache a kinepna pa chu ahom kiva hung kile. Ahile tua kabul lhuh jing e ti chu mi khat chu agabul tho jing. Ahivanga Aikudong soh pa toh akikhehna chu ipi ham tile, bul lhuh a hin adeichat, angaichat ahin kimu. Che a galutna, kiphatlam lou hela, angaichat, adeichat chu ahin kilah a. Khat mi, nop le da behseh jong chu khol behseh louva ahin kichoi a hung, ahin kilah a hung na. Hiche Aikudong soh kabang e ti toh tua pa hi. Kilou thim ahivanga akikhehna chu ipi ham tile Aikudong soh chun imacha mulou. Tua bul lhuh pa hin ahile angaichat ahin kimu a hung kile tina.